¡Opa! ¡Ay, déjale! Hermanos y doncellas del grupo, preparen sus oídos para escuchar a la fraternidad del funk mexicano. Fuchsia Funk Band cuenta con más de 15 años fusionando el funk con el rock y algo de jazz entre un fino grupo que da muestra de una identidad sonora única. Fundado por Moe en la batería, Edo con los teclados y la guitarra así como voz de Uller, su primer álbum homónimo lo lanzan en el 2004. Funkstar surge en el 2008 para posicionarlos como una de las principales bandas de funk mexicano. Y su más reciente producción, Funk the Power, logró llamar la atención de varios festivales internacionales como el Festival de Jazz de Montreal. Otro representante de esta sugestiva lírica es la banda Pila Seca, que desde las tierras guanajuatenses de San Miguel Allende hace vibrar los corazones melómanos con sus álbumes Humo de Cigarro, Afrodisiaco y Mi Suerte Cambió. Discos que incluyen algunos de sus principales éxitos como Mínimo, Cocaine, Belong, La Rueda o Sex and Love, que provocan todo un trance fonquero entre las chicas que asisten a sus presentaciones, donde entre tanta insinuación sonora se escucha ¡uf, qué calor! Mientras que en la capital mexicana cuentan las leyendas coyoacanenses que un tal José organizaba las primeras tertulias de unos músicos fonqueros, yaceros y hip hoperos con mucha gozadera latina a finales de los 90, al nombrar a estos encuentros como las fiestas de los músicos de José. Gala estimulada por el coqueteo de las jóvenes damas que con agrado asistían a los cortejos fonqueros, hasta que en el año 2005 deciden realizar su álbum debut y en el 2008 crean Chicotito Group. Para el 2011 nace Different Sounds y su última discografía es Cuasi Animal, que guarda ese instinto grubero necesario para trasnochar hasta el amanecer. Caluroso, sensual e hipnótico es el funk. Esto gracias a que la raíz de su nombre, Lufuki, significa ese olor producido en la intimidad. Y antes de que esto se ponga más sugestivo, mejor los invito a seguir @homoespacios en Twitter y @homoespacios en Facebook.